Tere õhtust, on 20. detsember ja te vaatate Tallinna uudiseid. Nüüd aga ülevaade meie tänastest teemadest. Tallinna lõbustusasutuste külalisi võib ees oodata narkotestimine. Näiteks noored, kes teevad seda klubides, kes ei ole mitte ühegi teise teenusega seotud ja keda me ei saa mitte kuidagi teistmoodi abistada, siis neile mõeldes ja võttes ka arvesse neid sagenenud surmajuhte. Viirus nimega Omikron levib pealinnas ülikiiresti. Lähitulevik on selline, et Omikroni variant saab olema meil domineerivaks. Juba praegu olemasolevat andmed põhjal ta moodustab umbes 15-16% kõikidest uuritud proovidest. Tallinna jõulumeeleolu loovad tuhanded jõulutuled. Erakordselt nakkav vaktsiinist läbi tungiv omikroni tüvi mõllab ka Eestis. Üle riigi on ligikaudu 60% uue tüvega nakatunutest tuvastatud Tartus, aga ka Tallinnasse tuleb haigusjuhte igapäevaga aina juurde. Dr. Arkadi Popovi sõnul tuleks viivitamatult minna tõhustusdoosi tegema ka neil, kel veidi vähem kui 6 kuud kuurist mõõdunud. Omikroni tüvi on WHO andmetel sedavõrd nakkav, et haigestunud arv 2-kordistub vaid 2-3 päevaga. Uus tüvi on levima pääsenud ka Eestis ja Tallinnas. Lähitulevik on selline, et omikroni variant saab olema meil domineerivaks. Juba praegu olemasolevat andmed põhjal ta moodustab umbes 15-16% kõikidest uuritud proovidest. See tähendab seda, et vähemalt kolm korda nakkavam võrreldes delta tüvega. Lõuna-Aafrikast levima hakanud omikroni tüvi on küll erakordselt nakkav, ent samal ajal paistavad sümptomid olevat leebemad. Teadlaste sõnul on see mulje petlik. Need Lõuna-Aafrika teadlased ise ütlevad, et see on tõenäoliselt põhjendatav sellega, et nende populatsioonist ka suurel osal on juba tekkinud antikehad, kas siis vaktsineerimise või siis ka väga paljudel eelneva läbipõdemise teel. Rasked juhud ja väga rasked juhud on just inimestel, kes ei ole ennast vaktsineerinud ja kui me võtame statistikat, siis meil ka Eestis on juba mõned juhud sellised, kes põevad praegu raskelt seda haigust. Eelmisel nädalal avaldati Briti Imperial College uurimus, mille järgi omikron siiski on sama ohtlik kui delta tüvi. Eriti on ohustatud eakad. Et uus tüvi levib ka nende seas, kel on kaitse vaid 2 doosiga, soovitatakse kiirelt minna tõhustusdoosi tegema. Kuid paljudel möödub 6 kuud kuurist alles lähinädalate jooksul. Mina arstina võiksin soovitada isiklikult, see on minu isiklik arvamus, et ei pea ootama 6 kuud ja võib arutada oma raviarstiga, et kas on võimalik pisut varasema perioodil juba vaktsineerimine tõhustusdoosiga. Omikroni tüve puhul tagab tõhustusdoos kaitsel ligikaudu 80-85% juhtudest. Tallinna vaktsineerimispunktides lüüakse viimastel päevadel rekordeid. Näiteks Vabaduse väljakupunktis tehti eile ja üleeile tavapärase 60 doosi asemel ligikaudu 200 süsti päevas. Palju on reisimise pärast, et inimesed tulevad reisimise pärast, et ta soovib minna reisile ja muidugi on ka inimestel hirm uue tüve vastu, et see on ka neid toonud. Või siis ongi kellegi lähedase põdemine, kes põdes halvasti, et see väga, väga mõjutab ja see nagu toob inimesi vaktsineerima ja paneb neid mõtlema oma tervise peale. Mitmenda doosi täna tegite, esimese, teise, kolmanda? Kolmanda. Ja kui kaua teisest möödas on? Teisest on möödas, ma arvan, nüüd 7 kuud, jah. Kas kohe peale 6 kuud ei mõelnud tulla? Ma olen kuulnud, et noh, nendel, kelle peale teist esimest ei olnud midagi, et peale kolmandat kehva enesetunne, siis mõtlesin, siis oli jah, neid tegevusi, mida oleks tahtunud nagu kehva enesetundega teha. Nüüd on aega. Ja kuna on vanavanemate juurde minek, siis tahtsin enne jõule ära teha ikka. Samuti kolmandat doosi tegema tulnud Kristal, aga lõppes just 6 kuud teisest süstist. Naine ootas täiendavat kaitset pikki silmi. Seda peab ju tegema. Ma ei tea teist varianti või on. Aga on teil tuttavaid, kes võib-olla ei soovi ennast vaktsineerida? Ma olen jah kuulnud, et on, aga ma ei saa aru, mis neil peas toimub. Ma ei saa aru. Lähipäevil saab veel kõikidesse Tallinna koronaennetuspunktidesse ilma broneerimata vaktsineerima tulla. Kuid pühadajaks võtavad nobedat tööd teinud vaktsineerijad endale väikese puhkuse. Seega 24.–25. detsembril on kõik Tallinna 8 koronaennetuspunkti suletud. Teisel jõulupühal, 26. detsembril, on ainsana avatud Vabaduse väljaku vaktsiinipunkt. Muul ajal kuni aastavahetuseni on kõik punktid avatud tavapärastel aegadel. Vana-aasta õhtul töötavad kõik punktid kuni kella 19. õhtul.
1. jaanuaril on taas kõik vaktsineerimispunktid suletud. Peale pühi avavad Tallinna koroonaennetuspunktid taas uksed. Valitsus otsustas täna langetada gaasi võrgutasu kuni märtsikuuni nulli. Leibkondadele omavalitsuste kaudu makstavate toetuste puhul otsustati kehtestada sissetuleku piiriks 1125 eurot. Gaasi võrgutasu on 0 detsembris, jaanuaris, veebruaris ja märtsis. See on mõjuga umbes üle 10% kodutarbijale ja 7% ettevõtjale. Gaasi võrgutasu leevendamise meede läheb maksma orienteeruvalt 80 miljonit ja selle hüvitamiseks kasutatakse CO2 kvoodi müügis saadavaid tulusi nii sel kui järgmisel aastal. Arveid saab esitada juba septembrikuu eest märtsi lõpuni. Taotlusi saab hakata esitama jaanuarist kohalike omavalitsuste kaudu. Peagi hakatakse ööklubides ja festivalidel teostama narkootikumide testi. Sellega soovitakse ära hoida üledooside ja mürgistussurmade juhtumeid. Testimise vajadus on tekkinud seoses kummaliste narkootiliste ainete jõudmisega turule. Aastas kaotavad mürgise või liiga suure toimeaine kogusega uimastite tõttu elu kümned inimesed. Sotsiaalministeeriumil on kavas luua uimasti puhtuse testimise süsteem. Kui näiteks ööklubis amfetamiini ostad, peaks saama selle kvaliteeti koha peal uurida. Näiteks noored, kes teevad seda klubides, kes ei ole mitte ühegi teise teenusega seotud ja keda me ei saa mitte kuidagi teistmoodi abistada, siis neile mõeldes ja võttes ka arvesse neid sagenenud surmajuhte, mis just on nagu aset leidnud ööelukeskkonnas noorte seas, siis see on üks neid sekkumisi, mille abil me jõuame selle sihtrühmani ja jõuame neile anda ka muud infot peale testimise. Novembri lõpus suri Tallinnas 2 noorukit bionarkootikumina tuntud MDMA tarvitamise tõttu. Ilmselt oli ka sinna segatud midagi mürgist. Harvad ei ole juhud, kus narkoaineid segatakse kokku rotimürgi või muu kodukeemiaga. See on päris selline tavapärane praktika, et iga lüli üritab võimalikult palju selles narkoahelas vahel teenida. Ja üks võimalus ongi see, et sa siis lahjendad ainet, et on olnud siis pesupulbrit, on olnud ravimeid, igasuguseid erinevaid. Narkopolitseis suhtutakse siiski testimise süsteemi sügava skepsisega. Nende hinnangul ei ole puhtuse testimine enne tarvitamist võluvits, vaid tekitab pigem võltskindlust. Ka tarvitamine on risk, et võib-olla me saame selle testimisega seda riski vähendada, aga pigem mina rõhutaks seda, et ärge tarvitage, et see on suur risk. Teine asi, kui te siiski teete selle otsuse, siis olulisem on see, et kus ja kellega te tarvitate. Tuntud narkoennetuse eest võitleja Nelli Kalikova on narkotestimise sisseviimise otstarbekuse osas kahe vahel. No võib-olla Tallinnas võiks olla üks koht, kus võib seda kontrollida. Aga teha seda süsteemina ja laiendada seda siia sinna, siis ma ei näe selles eriti suurt otstarvet. Selleks, et ostetud narkoaine puhtust saaks lõbustuskohtades ja mujal testida, on vaja muuta seadusandlust. Protsess võib aega võtta umbes 2 aastat. Tallinna tänavapilti kaunistab aasta pimedaimal ajal üle 300 valguslahenduse. Seda kõike selleks, et silmaelu jätkuks nii jalgsi kui ka autoga liiklejatele, kuid eelkõige mõeldud, et inimesed tuleksid jõuluaegset valgussära vahetult nautima. Aasta kõige pimedam aeg annab meile ideaalse võimaluse luua ja nautida ilu, mille allikaks on valgus. Üheks suurejoonelisemaks projektiks on teist aastat järjest Vabaduse väljakule kerkiv valgusinstallatsioon, mis täieneb uute elementidega kuni jõuludeni. Praeguseks on paigaldatud valguspurskaevud ning lisandumas on valgustatud puud ja läbikäidavad kaared. Uue elemendina tulevad sinnegi rukkilile motiivid ning viimasena lisatakse rahvusliku mustriga ääremoodulid ning istepingid. Talve valgustusele kuulub linnal tänavu ligikaudu 1,7 miljonit eurot. Jõulunädal on käes ning selle jooksul toimub Tallinnas mitmeid meeleolukaid kontserte. Teeme ülevaate põnevamatest jõulukontsertidest pealinna kirikutes ja kontserdisaalides, mis lähipäevil pühade meeleolu pakuvad. Juba täna õhtul annab pühade nädalale avapaugu Tallinna Niguliste kirikus toimub heategevuslik jõulukontsert lähedal, kus Inger ning Walter Soosalu koos segakooriga Vox Populi üles astuvad. Lisaks astus täna lavale rahvusooper Estonia poistekoor täies koosseisus oma juubelikontserti sarja kuuluva esinemisega. Täna õhtul kell 6 alanud kontserdil tulevad ettekandele armastatud talve- ja jõululaulud. Meid on kõik kokku tegelikult üle 200.
me ei laula mingit suurvormi, me ei laula võib-olla ka mitte nii väga klassikalist muusikat, aga just nimelt talve jõululaulud siiralt poiste esituses. Homme õhtul haarab mikrofoni Eesti sooliprintsess Rita Rei, kes pakub koos Pärnu linnaorkestriga vaatemängu Alexela kontserdimajas. Neljapäeval pakuvad jõulurõõmu nii The Swingers Kaarli kirikus kui neli šikki meest. Koit Toome, Uku Suviste, Jaagub Tuisk ja Ingmar Eerik Kiviloo jõuluturi kontserdiga Nõmme Rahu kirikus. Publikuni tuuakse imeilusad jõululood ning samuti ka valik enda loomingust, mis jõuluaega nagu valatult sobib. Sealt on oodata väga hubast atmosfääri ja meeleolu, et me tahame sellist rõõmu jagada koos laulmisest ja musitseerimisest kogu Eesti rahvale. Enamasti ikkagi jõuluteemalisi lugusid, et on klassikalisi vanu jõululugusid, aga on ka näiteks inglisekeelseid jõululugusid tõlgituna eesti keelde ning isegi ka instrumentaallugu on seal. 25. detsembril esineb Arsise kellade ansambel Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia kontserdi ja teatrimaja traditsioonilise jõulukontserdiga, mida peetud juba 28 aastat. Lisaks saab Toom kirikus kuulata võrratuid ooperilauljaid Elina Nechajevat ja Jassi Zaharovit jõulukontserdil Püha öö. Sellel kontserdil kõlavad loomulikult kõigi lemmikud kaunid jõululaulud ja samuti ka minu enda teosed ja ka Jassi esitab väga sellist ilusat mõtlikku kava, mis paneb meid vaatama oma sisemusse ja tuletama meelde kõike, mis on sellel aastal toimunud ja juhtunud. Noh, loomulikult esitan ma ka klassikalist muusikat, mis ka samuti kõlab minu uue plaadi peal, mis siin nüüd aasta lõpus on tulnud välja Sound of Beauty. Jõulukontserdid ootavad kõiki loomaks pimedasse talveaega veidi helgust ja soojust. Kaunist pühade nädalat! Ja nüüd on aeg ülevaadata ilmaennustus. Pühade nädalal lähevad ilmad taas jahedaks ja teeolud libedaks. Ööl vastu teisipäev on pilves üksikute selgimistega ilm. Hooti sajab lund ja võib tuisata. Õhutemperatuur on -6 kuni -7 kraadi. Päeval on ülekaalus pilves ilm. Hooti sajab lund, võib kergelt tuisata. Puhub põhjakaare tuul 4-9, enne lõunal puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Hooti sajab lund. Puhub põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Õõl vastu neljapäeva pilvisus tiheneb. Varahommikul hakkab sadama lund ja tuiskama. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Hommikuks tõuseb. Päeval on pilves ilm. Ajuti sajab lund ja tuiskab. Puhub lääne ja edela tuul 8-11, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb 0 lähedale. Sellega on meie tänane uudistesaade lõppenud. Tänan, et olite meiega ning kohtume taas juba homme. Rahulikku jõulunädalat ja head õhtut!